Tebom, sine. Sa mene. S tobom će spavat Ema, jel da? Da. Ovi knjega kak si ti obučen šare? Pa šta si ti radio jučer? Pa nisam ga bila 2 dana. Seli. Sili, pa ti si Sili. Mora meko tu. Jel voliš bebu? Gdje stavi tu mek? A ne, to ćemo baciti, to je staro. Ćemo je novo. Da. Popijemo već. Jel ti lijepa? Znači, ovaj prsi nas. Kad se probudi, Se obuditi. kad se bude probudila, onda... Maljuši. Sini, ti si bio tako mali, znaš? Di bebina. O, Di bebina ga. tu. 1, 2, 3, 4, 8. 8 prstiju. Nema 2. Na 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hoćeš tako spavat, sine? Sa Emom, hoćete spavati Ema tako? Ti lijepa beba. Ima veliki. Ti imaš veliku ruku, a nema malu ruku. Ti si veliki brat, a ne Ima mali. moj nos. Mali nos. Ovdje se. Probudio se? O, o. Probudila se. To je curica, sine.